Masya Allah banget nih teman-teman. Susu kambing Etafit ini memiliki khasiat yang luar biasa. Ketika saya dapat, saya iseng coba. Apakah benar seperti yang ada di deskripsi produknya? Ketika saya coba, rasanya nikmat. Kemudian pas ketika saat itu ya, saya cobanya itu kan posisi dingin teman-teman. Jadi pas lagi dingin-dinginnya, ketika saya coba ini, minuman susu Etafit ini, rasa di tenggorokan itu hangat, di badan itu nyaman. Kemudian saya cek komposisinya. Wow, ternyata pantesan ada jahe merahnya, ada cabai jawanya. Loh, cabai kok masuk susu? Beda bro, ini cabai jawa, bukan cabai buat nyambel. Nah, kalau mau merasakan manfaat yang luar biasa, silakan dicek di keranjang kiri bawah sini. Sudah saya titipkan di sana untuk susu Etafit.